sslam a ɣ-d-isellen, ɛeslama-inem ɣer wahil-nneɣ Azal-iw n tmeṭṭut. Nekk d tameddakelt-im Tafat, am d-ssawaḍeɣ sslam d aḥmayan, ssarmeɣ bxir i telliḍ. Ass-a, niwi-d awal ɣef yiwen uḥulfu ssnen-t akk yimdanen. Anwa ur nessin tugdi? Nḥus u mazal nettḥussu i yes si lweqt ɣer wayeḍ, mi ara nẓer neɣ ad nxemmem belli tella tɣawsa diri-tt ad d-telḥu ɣur-neɣ. Tugdi mačči d aḥulfu amaynut neɣ d ajdid, meɛna d win yellan d aqdim lqedma. Ishel ad neɛqel amdan yugaden, imi ttbanent-d fell-as kra n licarat, akka am tergagit, ixebbeḍ wul-is s tazzla, yettḍaq deg-s nnefs. Llan kra ttɣimin i kra n lweqt ur zmiren ara akk ad ḥerken, amzun paralizin. Ad nefhem seg wannect-a belli aḥulfu-agi, akken i yezmer ad yili yeǧhed neɣ meqqer, akken i yezmer diɣen ad yili meẓẓi, ɣef leḥsab n yemdanen. Imi akked lweqt, amdan yessawaḍ ad yeṭṭef deg yiman-is, deg uḥulfu-ines, dɣa ad yuɣal ur yettaggad ara di yal taswiɛt u ɣef yal ssebba. Anwa ur nuggad ara lukan yiwet tikkelt di leɛmer-is? Aladɣa nekkenti s tlawin, imi rqaq uḥulfu-nteɣ. Dɣa ad ɣ-tafeḍ nettaggad ɣef imawlan-nteɣ, itmaten d tiyessetmatin-nteɣ, nettaggad ɣef yergazen-nteɣ, dderya-nteɣ, neɣ ala? D acu, ilaq ad nmeyyez gar tugdi i ɣ-issawaḍen ad nfaq ar lemḍerra i ɣ-d-yezzin, dɣa ad neṭṭef leqrar ilaqen. Nezmer ahat ad nerwel neɣ ilaq tikwal ad nqabel. Akken qqaren, win yuggaden yeslek. Wa nmeyyez diɣen gar tugdi-nni i ɣ-ittaǧǧan ur nezmir ara ad nḥerrek neɣ ad nxemmem, tettarra-yaneɣ amzun nparalizi. Nettaggad si yal taɣawsa, tugdi seg yemdanen, seg iɣersiwen, seg ugama, si lehlak, u tugdi diɣen si lmut. Amdan ara d-yinin a weltma belli ur neǧǧi yuggad yeskaddeb, imi tugdi d ayen yellan deg yemdanen merra. Tugdi-agi tettdeggir-aneɣ ad nxemmem ar wayen ilaqen ad nexdem ɣer lǧiha n ssebba i d-ixelqen deg-neɣ tugdi. Yella yiwen n lemtel afransi i d-iqqaren: "Le véritable héroïsme n'est pas l'absence de la peur, mais la canalisation de la peur vers l'action." Lmeɛna-s, lkuraj aḥeqqani mačči di tugdi i ulac, lameɛna d abeddel n tugdi-nni ɣer wayen i ilaqen ad yettwixdem. Lemtel nniḍen yeqqar-d: "Le courage consiste à dominer sa peur et non pas à ne pas avoir peur." Lmeɛna-s, lkuraj d aseɣleb-nni ilaqen ɣef tugdi, mačči ur neǧǧi ad nḥulfu s tugdi. Lemtel nniḍen yeqqar-d: "Le courage est le complément de la peur. Un homme sans peur ne peut être courageux." Lmeɛna-s, lkuraj yettkemmil tugdi. Amdan ur nesɛi tugdi ur nezmir ara ad yesɛu lkuraj. Nekk ad d-iniɣ belli win ur nettḥulfu ara s tugdi zdat n wayen ara s-d-yawin lemḍerra, amdan-agi ya ad yili ixuṣ di leɛqel-is, neɣ ur yeẓri ara d acu ara ixeddem. Ur ẓriɣ ara a weltma ma yella terriḍ lwelha-m ɣer llufan amecṭuḥ, akken ara yugad ad d-isiwel i baba-s. Imi ar daxel-is yeẓra belli ala baba-s kan i izemren ad t-isellek. Ad naf diɣen ababat ixeddem akk ayen iwumi i yezmer. U tikwal ixeddem sennig tezmert-is, akken kan ad d-isellek mmi-s. D tidet neɣ ala? Akka ula d Sidi Ṛebbi. Nnbi Dawed i d-iɛeddan di teswiɛin i iweɛṛen nezzeh, isuɣ ɣer Sidi Ṛebbi di yal tikkelt. Sidi Ṛebbi isla-d i yisuɣan-is, isellek-it. Ɣef annect-a i d-yenna Dawed deg yiwen n ihellilen i yura: "Ameɣlal d tafat-iw, d leslak-iw, anwa ara aggadeɣ? Ameɣlal d tasdarit n tudert-iw, anwa ara kukreɣ?" Lehdur-agi s wacu i d-yenṭeq Nnbi Dawed d taẓallit u d ahellil n leḥmadi ɣer Sidi Ṛebbi. Nezmer ad nendeh i yis-sen yal tikkelt mi ara nugad, neɣ nettɛeddi di teswiɛin iweɛṛen. Ad nesɛu laman d liman di Sidi Ṛebbi, belli ad ɣ-d-isuffeɣ, imi netta d Ṛebbi i ɣ-iḥemmlen. Ahat ad d-tiniḍ i tugdi si lmut. Ad am-d-iniɣ a weltma, ulac amdan ur nettaggad ara lmut, imi d taggara n umecwar-nneɣ di lqaɛa-agi. Ulac win i izemren ad yerwel seg-s. D acu kan, win i yumnen s Lmasiḥ yeẓra belli yettwasellek s ddemma n idammen n Lmasiḥ ɣlayen yemmaren ɣef umidag. Amasiḥi yeẓra di leqrar n wul-is d wallaɣ-is belli yesɛa tudert n lebda. Annect-a d leqniɛa, d ayen yellan s tidet, mačči d ayen i izemren ad d-yeḍru akken i yella lḥal di kra n ddyanat. Sidi Ṛebbi yeqqar-d deg wawal-is, leḥmala ulac deg-s tugdi. Leḥmala yennekmalen tneffu tugdi. Leḥmala-agi yennekmalen n Sidi Ṛebbi ɣer lǧiha-nneɣ, a weltma, tban-d di lmut n Lmasiḥ ɣef umidag. Afidraw, wafidram diɣen ula d kemmini. Ur ẓriɣ ara ma yella ad d-terreḍ tiɣri, wa tqebleḍ leḥmala-agi d wesfel ɣlayen i yefka Sidi Ṛebbi fell-am. D mmi-s awḥid, Lmasiḥ. Newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, ad kem-id-ǧǧeɣ di lehna d lxir n Sidi Ṛebbi. Ɣer tufat.